En aşağı inin. Yürü. Arkadaşımız iyi mi? Bilmiyorum. Yolda gebermediyse iyidir. Yürü lan. Lan. Hepinizin canını okuyacağız. Hepinizin. Konuşma. Yürü. Gir. Geç. Uslu durun burada. Geç şöyle. Konuşma otur. Geç. Kapat çeneni otur. Yürü. Konuşma. Geç şöyle. Otur. Kesin sesinizi. Arkadaşımız nerede? Ne yaptınız? Bilmiyorum. Öğren o zaman. Olur. Getirin. Bırak şöyle. Kurtulur mu bu? Önce ne olduğunu bir anlamam lazım. Vuruldu işte. Onu görüyoruz. Ne yapıyorsun? Uyuşturacağım. Bırak, uyuşturma, acı çeksin. La ilahe. Hafız mı o? İşkence mi yapıyorsunuz? Ne işkencesi? Ameliyatta. Ona bir şey olursa keserim hepinizi. Duydunuz mu beni? Konuşma! Eninde sonunda çöl yılanları gibi sürünerek can vereceksiniz. Allah'a yemin ediyorum hepinizi geberteceğim. Gördün mü? Ha? Ne halt yediğini gördün mü? Ben sizden yardım istediğimi hatırlamıyorum. Bana bak Eylem. İçerideki arkadaşımız senin yüzünden can çekişiyor. Ya senin yüzünden deyip durma be! Ben bilmiyor muyum o gece neden odama geldiğini ha? Vericiyi sen yerleştirdin. Çolak'la buluşacağımı biliyordunuz. Salak mıyım ben? Anlamadın mı? Ha? Her şeyi berbat ettiniz. Senin... Abi tamam, konuşma şununla. Yalan mı? Arkadaşınız için ben de çok üzgünüm ama sorumlusu ben değilim. Tamam ya tamam. Uzatmayın. Olan oldu. Önümüze bakalım. Buradan kurtulmanın bir yolunu bulmamız lazım.